Johnson merah. Ayo, babelok ka kiri, ka kiri, ka kiri, ka kiri, ka kiri. Ka kiri. Aih. Dih, Johnson merah lo lai. Johnson merah. Wush. Punten. Mamak tadi tu bagak yo. Main terabas sajo. Pro, pro. Mak-mak pro. Huh, dingin, dingin, dingin. Nice. Wih, komunitas terabas. Oke. Ndeh, lubang. Ais, harum. Nge-lag baa, Mir. Nge-lag baa. Nge-lag. Jaringan tadi tu mah. Bali ikan koi lo ndak ke? Nak cindua lai. Wih, bom! Wah, gilo nah paja tu. Saketek lah nyo. Nekat bana. Oh, oh, oh. Baa aja ko? Akrobat lo ya. Onde. Onde. Di ma buek tenda paja tu? Jogging, jogging. Jogging ko. Mer, ka bukik tu, Mer. Hah? Ka bukik. Kenapa gitu? Ba tu. Lah, cewek lo. Tio kama awak pai karajo ado cewek nan. Honda ko nge-lag ah, nampak ko ah. Tibo mandaki yang nge-lag eh. Di ma sabuah cewek ang? What the fuck? Di bukik ang baleh. Si bangke, bangke. Inyo tu ndak pernah basiluruih ka den tu. Pasti dibelok ane tadi. Astaga. Sia sengajo mambuek jalan petak? Oh my God. Wow. Tak tu tu. Bukik lagi, Mamer.